Preparing for blanket shop. Our village is blanket shop here. And this girl giving me banana. And this girl also. Here come the puteis and the meteis. See the jacket? Yeah. See, this girl is very nice. And see how exciting. See, see. As, a tawm hem kiti sawp le tam dan chu. Blanket shop happening. Yume! Anu pa la khulam tung ta. Time. Now, breakfast time happening. Eating biscuit and thingpi together. Yummy, yummy happening. Mai le tak. The blanket shop is almost done here. Neu te le ha pan ve tho. Chilling, chilling, chilling. Photo time. Tui ni tak dan chu. Lau lo ma. Kei a thuk talo ka lau. Ka dip ta nang pha pha la. Eh, ko ko to. Now eating time, chicken curry happening here. All and is eating chicken, egg. Me and is also eating. Very tasty and yummy, yummy happening. The rice also very sticky. A sung a khu, la la sop hi na. Now, home and disco.